Okay, Alhamdulillah. Nampaknya ada ramai sangat adik yang ikut malam ni. Dengan tu, aku mau kenalkan diri dululah terlebih dahulu. Nama saya Sharifah Khursyah binti Barman. Umur saya 20 tahun. Sekarang belajar di UMS last year. Last year dalam Engineering Oil and Gas. Kalau suara saya tidak jelas, boleh bagi tahu jadi boleh unmute je tau suara supaya saya tahu. Okay, firstly kakak mau ucapkan tahniah kepada adik-adik yang sanggup join malam ni. Kan kita kan tidak lama lagi bakal masuk UMS kan kepada yang baru masuk degree nanti kan SEM 1. Tapi mesti banyak benda yang perlu disiapkan, banyak benda yang perlu prepare kan awal-awal sebelum masuk nanti bulan 10. Tapi adik-adik masih lagi luangkan masa walaupun hanya 30 minit untuk sharing kita malam ni. Jadi semoga Allah beri keberkatan masa kepada kita dan mempermudahkan urusan-urusan kita adik-adik semua untuk masuk nanti dalam UMS. Okay, adik yang belum tulis kehadiran, nama dan nombor telefon boleh tulis di tempat ruangan komen tu ya. Okay, kita start lah kita punya sharing malam ni. Oh. Boleh nampak slide sudahkah? Nampak Kak? Nampak. Okay, Alhamdulillah. Okay, rasanya adik-adik semua sudah tengok poster kita kan. Dalam poster tu ada tajuk besar kita adalah The VVIP Seat. Okay, kalau tidak jelas suara kakak, kasih tahu je tau. Unmute. Kakak nak dapat tengok ruangan komen. Okay. Kalau kita tengok daripada tajuk besar kita kan, The VVIP Seat. Rasa-rasanya sharing kita malam ni mau cakap tentang apa? Apa yang berkaitan dengan VVIP? Kan? Kalau kita tengok kehidupan seorang VIP ni, VVIP, very very important person kan, orang yang sangat jawatannya sangat tinggi lah, orang yang memang pandang tinggi lah kan. Jadi orang yang VVIP ni biasanya orang akan dapat layanan yang special sikit kan. Bukan sikit tapi banyak kan. Kalau dia jalan kan mesti akan kena escort polis kan. Dijaga betul-betul depan, kiri, kanan, belakang kan. Kalau VVIP mau limpas jalan raya yang selalu kita tengok mesti akan ada polis yang di depan kan. Hon-hon kan supaya bagi laluan. Jadi orang pun semua pergi tepi kan bagi laluan sama VVIP. Lepas tu selain tu VVIP ni bila macam contoh lah macam pergi outstation lah kan, mesti tempat yang orang tinggal tu bukan tempat yang biasa-biasa, tempat yang mewah. Tidak boleh tempat yang 2 bintang, hotel 2 bintang, tidak boleh, kena yang special. Makanan-makanan pun kena special. Jadi inilah antara bezanya VVIP sama kita ni kan. Jadi malam ni saya guna gelaran saya. Malam ni saya mau
tanya kita semua, adakah kita ni masih ada harapan untuk jadi VVIP? Walaupun kita tahu kan kita ni bukanlah anak menteri kan, bukanlah orang yang jutawan, bukanlah orang yang terkenal. Tapi masihkah kita ada harapan, masihkah atau bolehkah kita jadi VVIP ni, dapat VVIP dan dapat offer yang sangat special kan, unbeatable offer kan. So malam ni kakak mau cerita atau menerangkan yang kita semua ni masih ada harapan untuk jadi VVIP. Maksudnya macam mustahil pula kan kita ni orang biasa-biasa kan, datang dari kampung kan. Orang kampung mau jadi VVIP rasanya macam mustahil. Tapi malam ni kita bongkar rahsianya yang kita semua ni mampu untuk jadi orang yang dapat layanan special tu, offer yang luar biasa. Dan okay. Kenapa kakak cakap boleh? Apa bukti yang kita boleh jadi VVIP? Sebab kita ni mungkin bukan orang yang anak menteri kah. Kita ni bukanlah orang yang terkenal ke apa, ada pangkat. Tapi kita adalah seorang hamba Allah. Seorang hamba Allah yang bertuhankan Allah. Jadi sebab itulah kenapa kita ni masih ada harapan. Sebab kita adalah hamba kepada Allah, iaitu raja dari segala raja. Okey, seterusnya. Apa bukti Allah boleh jadikan kita VVIP? Iaitu kita tengok daripada asma Allah kan, Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah ni. Rasa-rasanya apa kaitan Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah ni sama VVIP? Tak tahu. Tak tahu, okey. Malam ni kita rungkaikan. Kenapa kita ni masih ada harapan untuk jadi VVIP? Sebab kan Allah ni adalah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim iaitu yang setiap hari kita baca dalam solat kita kan. Dalam surah Al-Fatihah kan. Satu hari berapa kali kita baca kan, banyak kali kan. Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi apa kaitan Ar-Rahman Ar-Rahim dengan VVIP? Dan sudahkah kita tahu apakah maksud Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Sebelum kita pergi lebih dalam, kita belajar dulu sikit apa maksud Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Apa perbezaan dia? Okey, kita pergi yang Ar-Rahman dulu, okey. Ar-Rahman yang memberi maksud kelembutan dan lazimnya diikuti perbuatan baik terhadap makhluk, bersifat umum dan meliputi seluruh manusia di seluruh bumi. Okey, Ar-Rahman ni macam kakak tulis itu bersifat umum. Umum ni maksud kita tahu kan, umum maksudnya dia semua orang dapat. Dia meliputi seluruh manusia, seluruh bumi. Dia tidak kira kita ni manusia, tidak kira kita ni haiwan, tidak kira alam sekitar, semua dapat Ar-Rahman. Sebab tu Ar-Rahman ni semua orang dapat. Okey. Perbuatan baik atau sikap baiknya Allah tu, Allah tidak bagi kepada setengah orang. Allah cakap seluruh manusia dapat, seluruh bumi dapat. Kucing dapat, manusia dapat, pokok dapat, bunga dapat. Ar-Rahman Allah ni meliputi semuanya. Macam contoh dalam surah ke-21 ni ayat 42, siapakah yang dapat memelihara kamu di waktu malam dan siang hari selain Allah yang Maha Pengasih? Rasanya seluruh pelosok bumi ni akan mengalami kejadian siang dan malam kan? Adakah tempat yang tiada siang dan malam? Mesti ada kan semua. Jadi Allah ni bagi kita siang dan malam disebabkan Allah sayang sama kita kan. Tapi adakah orang yang solat sahaja yang dapat rasa siang dan malam? Orang yang tidak solat tiada siang ataupun tiada malam. Itu tiada kan. Semua orang akan dapat rasa siang.
Sebab Allah tahu manusia ni sifatnya lemah kan, lemah, perlukan rehat, tidak boleh kerja 24 hours, perlukan rehat, perlukan tenaga balikan. Jadi kita perlukan, ada waktu kita perlukan tidur, ada waktu kita perlukan untuk bekerja. Kalau tidur sepanjang masa pun susah juga kan. Kalau kita tidur asyik tidur, sepanjang hari pun rasa penat juga. Tidur pun boleh penat kan. Satu sifat kasihnya Allah tu Allah bagi siang dan malam. Walaupun kita tidak solat, kita tidak taat Allah, tapi Allah masih juga bagi malam dan siang. Okay, kita tengok pula apa maksud Ar-Rahim. Ar-Rahim, rahmat yang khusus untuk orang beriman dan dialah yang maha penyayang kepada orang yang beriman. Jadi bezanya, kakak bagi kesimpulan kepada Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Perbezaan antara kedua ni, Ar-Rahman tu Allah bagi kepada seluruh makhluk. Seluruh makhluk manusia saja, seluruh makhluk. Tapi Ar-Rahim ni Allah khususkan kepada orang-orang yang beriman. Maksudnya bukan semua orang dapat Ar-Rahim Allah ni. Allah cakap Ar-Rahim ni siapa yang dapat? Hanya orang yang beriman. Orang Islam tapi yang tidak salat, yang main-main, yang tidak nampak macam Islam itu rasanya dapat atau tidak kan? Tapi Allah cakap Ar-Rahim ni cuma untuk orang yang beriman. Jadi itulah perbezaannya yang setiap hari kita sebut Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tapi hari ini harapnya setakat ni faham sudah semua orang apa perbezaan. Yang kita sebut selama ni rupanya benda yang berlainan. Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Dua benda yang berbeza. Okey. Kakak mau ceritakan sebenarnya ini satu petikan hadis yang tentang kakak cerita dengan cara kakak sendirilah supaya semua faham. Okey. Ni hadis ni ceritakan tentang rahmat Allah. Okey, Allah ni dia ada cipta 100 rahmat. 100 rahmat Allah cipta ni. Dan Allah cakap satu rahmat Allah tu bersamaan dengan besar dia seperti sebuah pinggan yang besarnya seperti langit dan bumi. Langit, kalau kita tengok laut kan sangat luas kan. Begitu juga dengan langit, luas sangat. Jadi Allah cakap satu rahmat Allah ni seperti pinggan yang besarnya seperti langit dan bumi. Besar tak besar? Maksudnya satu dunia lah kan Besar. Kak? Satu Besar. boleh jadi satu dunia, tapi dunia tu kan di dunia Allah cakap sampai ke langit kan. Seluas langit dan bumi. Jadi maksudnya besar. Besar kan. Jadi maksudnya rahmat Allah ni satu saja ni, tapi besarnya sangat besar. Dan Allah cakap daripada 100 rahmat yang Allah cipta ni, hanya satu rahmat yang Allah turunkan ke bumi. Jadi bumi ni cuma ada satu rahmat Allah saja. Tetapi dengan satu rahmat tu yang membuatkan kita ni saling berkasih sayang antara manusia. Membuat buktinya satu rahmat tu boleh membuatkan kita sayang sama kucing kita. Sampaikan ibu kucing tidak sanggup untuk pijak anak dia. Itulah kesan satu rahmat. Walaupun Allah cakap Allah turunkan satu rahmat ke bumi, tetapi efek dia sangat besar kan. Kita tengok ibu, seorang ibu, sayangnya ibu kepada anaknya. Pernah kan, rasanya semua pun insyaAllah rasa kan kasih sayang seorang ibu kan. Yang ibu ni macam apapun dia sanggup. Sebab kan sayang, sebab sangat sayang dengan anak dia sampai apapun yang anak dia mau, anak dia minta, semua macam dia usahakan untuk dapat, sebab kan sayang. Itu baru satu bukti rahmat Allah yang Allah turunkan ke bumi. Dan 99 yang selebihnya rahmat Allah tu Allah simpan di syurga. Jadi boleh sudah bayangkan macam mana sayangnya Allah tu
sayangnya rahmat Allah tu yang kita bakal dapat di syurga nanti. Okey, seterusnya. Bagaimana kita memaknai Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah? Kita ni bukan mau belajar saja, faham maksud Ar-Rahman, faham sudah maksud Ar-Rahim itu apa. Tapi kita kena tahu macam mana kita mau menghargai. Allah ni bukan sengaja-sengaja mau jadikan diri ada Ar-Rahman, bukan sengaja-sengaja kan, tapi ada sebab dia. Jadi sebab tu kita perlu belajar, kita perlu hayati, kita perlu memaknai Ar-Rahman dan Ar-Rahim ni. Okey. Macam mana kita mau hargai atau memaknai Ar-Rahman dan Ar-Rahim ni? Ar-Rahman ialah pengasih dan penyayang kan. Jadi caranya ialah salah satu daripadanya ialah supaya kita ni jangan suka bergaduh. Jangan suka bergaduh kan. Kita kena sentiasa berlapang dada untuk maafkan orang dan Allah tidak suka orang yang memutuskan silaturahim. Sebab Allah tidak akan turunkan rahmatnya kepada kaum yang di dalamnya ada orang yang mau putuskan silaturahim. Menunjukkan Allah ni sangat benci orang yang memutuskan silaturahim. Bila bergaduh tidak mau berlayan sampai berbulan-bulan, sampai bertahun. Kakak pernah jumpa orang macam ni. Kalau sudah bergaduh tu benda kecil, tapi bergaduhnya sampai bertahun. Allah cakap ni, Allah sangat tidak suka golongan yang macam ni. Dan Allah tidak akan turunkan rahmat Allah kepada orang yang macam ni. Dia bukan tidak hanya turun pada orang tu tahu, tapi Allah cakap kepada kaum tu. Allah tidak akan turunkan rahmat kepada kaum tu. Kalau dalam satu kampung ada satu orang yang buat macam tu, satu kampung yang tidak dapat rahmat Allah tu. Dahsyat kan, betapa Allah ni sangat tidak suka orang yang bergaduh, orang yang ada masalah lepas tu berlama-lamaan dalam pergaduhan orang tu kan. Okey, seterusnya yang kita biasa dengar ialah taat kepada ibu bapa, taat kepada guru-guru kita. Kenapa kita perlu taat? Kita mau taat ibu bapa, guru-guru bukannya disebabkan dorang ni lebih tua. Kita mau buat semua tu bukan sebab dorang lebih tua. Macam selalu kita dengarkan, yang tua dihormati kan, yang muda disayangi. Jadi kalau kita ambil yang tua sahaja yang perlu dihormat, jadi yang muda ni tidak perlu dihormat kah? Perlu juga kan? Sebab pun yang besar, yang tua, ada benda yang kita perlu ikut cakap dorang ataupun penuhi hak-hak dorang. Macam mamak suruh minta tolong, kita kenalah tolong kan. Kalau kita sebagai anak, kita ada hak kah? Mestilah kita ada hak. Kita ada hak untuk minta didikan agama, kita ada hak untuk minta didikan akademik, dan macam-macam lagi lah. Kita ada hak. Jadi sebab tu kita ni menghormat orang bukanlah disebabkan orang ni lebih tua, tapi sebabkan Allah tuntut kita untuk saling menghormati dan menunjukkan akhlak yang baik dan beradab dengan orang. Kalau kita cuma pegang yang tua dihormati, jadi yang muda ni boleh dizalimi lah, tidak juga kan. Jadi kita buat semua tu disebabkan Allah tuntut kita untuk buat benda tu. Okay. Setakat tu faham kah? Faham, Kak. Okay, Alhamdulillah. Okay, yang terakhir. Cara untuk kita memaknai Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah ni adalah kita perlu taat sama Allah. Dan bila kita taat sama Allah, insya-Allah benda-benda lain akan terjaga. Contohnya, bila kita taat sama Allah, insya-Allah hubungan kita sama ibu kita akan baik.
bila kita taat sama Allah, insya Allah hubungan kita sesama kawan-kawan kita, jiran kita, kawan-kawan kita, insya Allah akan terjaga juga. Sebab sebab kita tahu yang Allah nih, kalau kita betul taat sama Allah, kita tidak akan lawan ibu bapa kita. Kalau betul kita taat Allah, kita tidak akan zalimi kawan-kawan kita. Sebab itulah bila sebab tu cara yang sebesar-besar cara lah untuk memaknai Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah adalah dengan taat sama Allah. Ikut apa yang Allah suruh dan hindari apa yang Allah larang. Jadi bila kita jaga, bila kita ikut apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang, memang confirm Allah akan kita akan dapat tiket untuk jadi VVIP. Okay, terus kan ini adalah macam kunci lah, macam kunci macam mana kita mau buat semua benda tu. Okay, daripada surah Ibrahim ayat 7. Dan ingatlah juga tatkala Tuhanmu memaklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, kami pasti akan menambah nikmat kepadamu. Jadi macam mana kita mau buat benda tu? Kita ni mau taat sama Allah tu macam bukanlah benda yang senang kan. Jadi yang firstly yang perlu kita buat adalah dengan awal cakap bersyukur dulu. Bersyukur dulu dengan apa yang Allah sudah bagi. Kadang-kadang kita ni ada satu orang bergaduh sama kita, satu kawan bergaduh sama kita. Kita sudah mau depress sangat kan. Rasa macam hilang semangat, down. Terus keputusan merosot disebabkan oleh bergaduh dengan satu orang kawan saja. Sehingga kan kita lupa orang sekeliling kita masih sayang sama kita. Kita masih ada ibu bapa yang boleh tanggung kita, yang boleh curahkan kasih sayang sama kita. Sebab itulah kita perlu hidup dalam apa yang Allah tentukan, hidup dalam cara yang Allah tentukan. Sebab itulah kita perlu akan wujudnya syukur, akan wujudnya ketenangan. Okay. Sebab bila kita bersyukur dengan sebenar-benar syukur, kita akan senang untuk memaknai Rahman dan Ar-Rahim Allah. Sebab kita akan sentiasa berlapang dada dan yakin sama Allah. Kalau kita tidak yakin sama Allah, itu yang boleh jadinya stres. Bila kita terlampau berharap sama orang, tapi orang kecewakan kita, itulah sampai stres. Sehingga kan kita lupa Allah yang menentukan segalanya kan. Jadi itulah antara cara untuk kita memaknai kasih sayang Allah sama kita. Okay, sebelum kita pergi next slide, bolehkah kita tengok satu video dulu? Boleh. Boleh, Kak. Satu video ni kakak akan mainkan di sini juga. Tapi mungkin kamu tidak, mungkin suara saya macam robot ke? Rasanya line saya okey kah? Okey, dengar. Okey. Jelas. Okey, saya akan share je video tu di sini. Tapi mungkin kamu akan nampak tersekat-sekat dan tidak dengar suara. Jadi kakak akan share video ni di grup Kul Muslimah. Okay, nanti lepas ni cek video tu di grup Kul Muslimah, tengok sampai habis, lepas tu kita start balik. Okay, kita start balik. Sekejap. Kakak sudah share tu video di grup Kul Muslimah. Boleh masing-masing tengok lah. Nanti habis kita start balik.
Okay, Assalamualaikum. Harapnya semua sudah tengok. Kalau belum habis tengok, boleh tengok selepas sharing ni. Sebab kita mau habis masa sudah. Ya, boleh tengok, sambung tengok nanti. Okay, kita pergi pada penutupan pula, okay? Jap. Okay, bila kita tengok tadi kan, video tadi, kita boleh nampak betapa sayangnya Allah ni. Betapa Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya Allah kepada kita. Bila kita buat satu kebaikan,
Allah gandakan kepada 10. Tetapi bila kita buat satu dosa, Allah cuma tulis satu saja. Allah tidak mau tulis banyak-banyak. Betapa hebatnya kasih sayang Allah sama kita kan. Allah yang terbuktilah yang Allah ni bukan mencari kesalahan kita. Tapi Allah ni mencari walaupun sekecil-kecil kebaikan kita untuk Allah ambil supaya kita ni boleh masuk syurga. Jadi kita ni semua ni masih ada sahaja harapan peluang untuk kita dapat ar-Rahim Allah, dapat menjadi VVIP. Dan bila Allah jadikan kita ni VVIP, akan luar biasa lah sebab ini bukan manusia tapi Allah. Tapi jika, dan bila Allah yang bagi layanan istimewa sama kita mesti lah luar biasa. Sebab Allah yang maha memiliki segalanya. Okey, seterusnya kakak tutup dengan ayat last ni daripada surah Al-A'raf iaitu ayat 156. Rahmatku meliputi segala sesuatu, maka akan aku tetapkan rahmatku bagi orang yang bertakwa. Okey, di sini Allah mau bagi jaminan sama kita. Bukan kakak tau yang bagi jaminan, bukan saya yang bagi jaminan kepada kamu adik-adik semua, ada kakak-kakak semua, bukan kakak yang bagi jaminan. Tapi ini Allah sendiri yang bagi kepada Asnida, kepada Malak, kepada semualah adik-adik, kakak-kakak, kaum muslimah. Ini Allah bagi jaminan kepada kita bahawa kita ni bila mana kita taat sama Allah, Allah akan bagi ar-Rahim Allah. Dan bila mana kita dapat ar-Rahim Allah, maka tidak akan ada kerugian untuk kita di dunia dan di akhirat. Sebab apa? Sebab Allah sudah bagi tiket kepada kita untuk menjadi VVIP. Dan bila kita jadi VVIP, maka kita akan dapat offer yang luar biasa. Unbeatable kan? Tiada siapa yang boleh bagi offer sebesar ni kecuali Allah. Jadi kita semua ni masih ada peluang, hanya kita mau atau tidak saja. Jadi cara untuk kita mau grab benda tu, perlulah ada usaha kan, bukan senang-senang je. Kita mau dapat offer tu, Allah mau tengok usaha juga kan. Jadi kita perlulah cari perlulah cari jap. Jadi kita perlulah cari sumber-sumber yang boleh mengingatkan kita kepada Allah, yang boleh membuat kita rasa sayang sama Allah. Kita mau offer daripada Allah. Jadi takkan Allah je yang mau sayang kita kan? Kita pun kena sayang Allah juga. Barulah Allah senang hati je mau bagi offer dia. Offer jadi VVIP. Jadi benda tu InsyaAllah kita boleh dapat dalam ikut sharing kakak-kakak daripada grup Kul Muslimah. Setiap minggu insyaAllah adik akan belajar benda baru, ilmu-ilmu baru. Malam ni saja kita sudah belajar 2 asma Allah kan, iaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Allah ada 99 nama dan kita sudah belajar 2. Jadi kalau kita mau tahu 97 lagi nama Allah, insya-Allah minta adik-adik supaya kekal untuk sentiasa setia bersama kami supaya jangan ketinggalan dengan share daripada kakak-kakak Kul Muslimah sebab insya-Allah setiap sharing akan bagi manfaat dan membuatkan kita ni rasa lebih cinta dan lebih sayang pada Allah. Jadi kalau kita mau offer daripada Allah tu, jadi kita kena usaha sikit. InsyaAllah Allah akan senang dia bagi. Jadi itu sahaja sharing daripada kakak malam ni. Kakak-kakak lain ada mau tambah kah? Kalau mau tambah boleh unmute saja.
Okey, tiada. Okey, ya itu saja sharing kakak pada malam ni. Harap bermanfaat untuk adik-adik semua. Kepada siapa-siapa yang join malam ni, semoga bermanfaat dan menjadi bukti atau asbab untuk kita atau hujah kepada kita untuk dapat offer daripada Allah tu. Offer yang sangat luar biasa. Jadi alhamdulillah dan terima kasih kepada yang sudi luangkan masa malam ni. Okey, itu saja daripada kakak. Yang belum tulis kehadiran boleh tulis kehadiran sekarang. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul as. Okey, sekali dan minta maaf kalau ada salah silap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jazakillah. Tasha. Jazakillah khair.